Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu Transistor. Wir sind immer noch am Arena-Kampf bestreiten, so wie das hier. Und hoffen, ja, der stirbt eh wieder nicht. Aber wir können wenigstens ein bisschen Anfangsschaden zugeben. Ah, nein, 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 was ist? Nein, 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 nein! Ah, fuck. Flüchten. Scheiß Kack. Ding. Warte, wir machen mal so. Da braucht er viel. So, okay, flat, okay. Und jetzt, flat in die Richtung. Einfach mal, damit die Viecher da. Ja, da geht schon. Wow, ich kann können flüchten. Gott, damit noch. Was, du stirbst nicht? Willst du mich verarschen? Komm schon, komm schon, komm schon, komm schon, komm schon. Gott. Ist der gescheit, so weit vorwärts zu gehen? Ich glaube nicht. Gehen wir da an. Machen so. Können wir mal. Wow! Okay, guter Radius. Gehen wir da an. Machen so. Und dann müssen wir wohl oder übel. Können wir eigentlich? Nein, kann man nicht. Aber vielleicht kann man dort hinten in die Ecke flüchten. Erst können wir. Gut. Was? Willst du mich verarschen? Okay. Wir haben eine Schadzelle für uns. Okay. Komm ich bis zu dir? Junge. Irgendwie nicht so, hä? Soll ich jetzt erstmal so? Ja, das ist ein guter Radius, das ist gut. Dann gehen wir da hin. Dann mache ich so. Und so. So. Und dann so. Okay. Wenn das gut Ding ist, stellt sich da hin. Wow, das ist relativ gut gewesen. Und ich habe keine einzige Funktion verloren. Krass, krass, krass. Okay, gehen wir zum nächsten. Langsam habe ich es, glaube ich, draussen mit diesen Ohrenviechern. Hey. Half my life. Principled, persuasive man. Very persuasive. I missed him. He appreciated my work, supported my endeavors. The Camerata, it was his idea. I was all for it. All for it at first. But then, well, I'd say the rest is history, but that's not quite the case. Okay. Es dringen komische Geräusche vom im Fenster zu mir, als würde jemand die Feuerwehr ablassen. Das ist sehr merkwürdig, falls ihr das gehört. Das ist sehr merkwürdig. Und, wow! Kann ich da rüber wollen? Okay, das heißt, von dort komme ich weiter und von da komme ich weiter. Das ist sehr merkwürdig. Oh nein, hör auf, bitte kein Labyrinth. Hintertür. Stabilitätstest. Nein, danke. Was haben wir da? Oh, das Terminal. Bevor ich aber irgendwie weitermache, muss ich ja noch kurz sagen, es könnte sein, dass meine Festplatte voll läuft. Das heißt, falls die Episode kürzer ist, als denkt, kürzer als 15, 13 Minuten, und ich mich nicht verabschiede, ja, dann ist meine Festplatte vollgelaufen. Ja, also, nur damit das mal gesagt ist. Okay. Funny things about the transistor. Let's see. You can get in, but you can't get out. How about that? You can get in, but it's a one-way street, a one-way road. It's like the country. You don't just go for a visit, you go for good. Okay. Zielpersonen mit einem gewissen Status, deren völliges Verschwinden plausibel erklärt werden könnte. Beispiele: Nicholas Shane, Flatter-Anwalt hinter Goldwalk. Wave Tanagon, also Sender. Was? Maximilius Darcy, Tuch immer in den Nachrichten. Was? Shoma Schachberg, mutig oder dumm, oder so. Wer sonst noch? Überleg doch einfach. Verschlüsselter Kanal. Also nur zu. Schreib es auf. Lebe ein bisschen. Royce. Was? Wir archivieren das. Okay, wir haben jetzt Archiv 00 und Archiv Dingsbums. 03. Das heißt, es müsste noch andere Archive geben. Oh. Okay, das ist vielleicht nicht so früh gewesen. So. Oh, fuck it. Flüchten bitte. All four of you. Komm schon, komm schon, komm schon, komm schon, komm schon, komm schon, komm schon. Dankeschön. Weißt du, wieso Frisur? Schick doch nicht deine Frisur nach mir. Ah, okay, machen wir A. A. Bin ich zu weit weg oder was? Shit. Und auf dich auch nochmal A. Dann flüchte ich da mal. Weil ich nicht gern explodiere. Schadzelle, wir haben eine Schadzelle. Wo sind die anderen? Der ist dort hinten. Okay. Beste gehen wir. Ist das eine gute Idee, wenn ich da hingehe? Ich weiß es nicht. Kann ich den angreifen? Nein, kann ich nicht. Verdammt. Haben wir da nicht noch einen anderen gehabt? Den kann ich auch nicht angreifen. Willst du mich verarschen? Dann warten wir mal, bis sie euch wieder zeigen. Komm schon, zeig die. Ja, schön. Okay, B. Einmal A. Einmal A, A, A. Und dann flüchten, sobald er fertig ist. Gut, du stirbst. Bin ich positiv. Oh, da unten ist nochmal ein. Willst du mich verarschen? Hör auf. Okay. Du stirbst jetzt. B. A, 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 A. So. Gut, das finde ich positiv. Wir kommen langsam in Rhythmus von diesen Typen. Was? Du stirbst nicht? Was? Jetzt? Ja, jetzt muss ich fast sterben. So, danke schön. Okay, dort vorne ist noch einer. Und der schickt natürlich seine Frisur nach mir. Frisur! Ah. Gehen wir mal da rauf. Und flüchtet vor dem Vieh. Was? Das kann ich nicht. Was? Okay, irgendwie scheint es so, als wäre die Explosion wahrscheinlich schneller. Dann gehe ich mal da oben rum. Und schicke dem halt noch ein paar Flatz entgegen. So. Ja, wie ich doch aus. Nein. Aus. Böse. So. Stirb, danke schön. Und tot. Ich sag, dass du stirbst. Das ist knapp. Sie stirbt doch bitte einfach. Dankeschön. So. Ja, jetzt musst du versterben. Overkill, Mann. Komm schon. Und ja, endlich ist er tot. Und wir haben keine Funktion verloren. Yes! Gut. Ja, wir haben ein neues Level erreicht. Neue Funktionen, wow, wir haben neue Funktionen. Magnetisch. Zücht A. Wegziehen. Okay, verletzt sie durch Kontakt. Okay. Erhöht den kinetischen Aufschlag oder Effekte schlägt Ziele in der Nähe mit enormer Kraft nach oben. Ich glaube, wir nehmen das, auch wenn es teuer ist. Da haben wir keine Wahl. Da, keine Ahnung. Und da haben wir Prioritätsverantwortung. Benutzer verliert Zugriff auf 6 Memory oder mehr Funktionen können installiert werden. Benutzer überlebt nicht. Ja, das. Wir wählen jetzt sowieso nicht aus, von dem her. So. Okay, also sich so vielleicht der andere Weg auch nochmal ab? Ich glaube schon. Okay, neue Funktion, aber wir haben ja sowieso so oder so keinen Platz. Darum gehe ich mal rauf. Es ist verdammt praktisch, wenn wir mit dem schneller vorwärts können. Gehen wir mal zurück. Danke. Ich würde gerne mal wissen, was da oben noch ist. Hey. Du leuchtest, das ist schön für dich. Wusch. Ha! Terminal, ich hab's doch gewusst. Okay. Schützte Nachricht vertraulich. Ja. Where I found it, where I found it, why? I found it on a lark, right around here, geographically speaking. Although geography was only one small factor, there was also the math. Awful lot of math involved. Wasn't entirely myself when I found it, you might say. someone like me. Du bisch crazy. Werde heute Nacht wieder hineingehen. Diesmal bin ich mir hundertprozentig sicher. Habe es gefunden. Morgen wirst du es auch sehen. Aufregende Zeiten, aufregende Zeiten. Schon bald werden wir feiern. Royce. Archiviere. Either Okay. way, now you're stuck with it. Ah, Other way now. So, jetzt müssen wir wohl. Fast wohl oder übel. Oder übel oder wohl. Keine Ahnung. Da runter. Und Terminals. Uns fehlt noch quasi das Terminal mit der Nachricht, wo wir archivieren können, Nummer 02. Aber das sehe ich da nirgends und ich habe noch keinen Weg gesehen zwischendurch. Darum gehen wir einfach mal weiter. Hi, Royce. If you can hear me. Nein, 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 nein. Welcome, welcome, well, come in, Nein. come on. Nicht oben durch. Inside the studio. I'm quite unarmed, as you can see. And it's safe in here, relatively. Safe. Yeah, at least for now. Das ist schön. Lass mich bitte dort oben durch. Here's the thing. Now, if the transistor doesn't go back in its cradle, then why, you and I both, well, we just won't be anything anymore in a little while. You, me, and the rest of this town. So, please, don't let my work go to waste. I'm being reasonable. Reasonable, ja. Jetzt lass mich. Full disclosure here, which is I am positively certain 100% that this will work, which is transistor plus cradle equals no more process. No funny business, okay? We'll just take it one thing at a time, one topic at a time. Das ist schön. Könnte ich jetzt dort oben noch. If this was all just some kind of ruse on my part, I mean, how base? Why would I lead you all this way? I'll level with you. Yes, I would like it back. I'd very much, if you must know. But you know what? At this point, I would settle for not being wiped out of existence. I would happily settle for that. Das ist schön. Könnte ich jetzt dort oben durch? Okay, so now I'll wait. If you want me to wait, I'll wait. But the process, as you can see, patience isn't one of its virtues. Always busy. Busy, busy, busy. Schön. Ich glaube, ich. Whenever you're ready, which I hope is going to be soon, but I will say no more. Ich hoffe, du bist auch ruhig. Wetter ist es nicht. Aber ich dachte, dort oben durch. Verdammt. Ich habe das Gefühl, dort oben ist noch ein neues Terminal. Aber egal. Ich habe das Gefühl, das könnte länger dauern. Egal, dann überziehen wir hoffentlich lange meinen Speicherplatz. Dankeschön. Dankeschön. So, wir sind im Weltall, Fragezeichen. Da kommt mir vor wie so ein Tower Defense Spiel. Er hat einfach überall Mauern aufgebaut. Relativ sicher. Super. Wow. Okay. Super, was mach ich jetzt da? Und natürlich nochmal so eine Hure. Come on. Come on. Transistorbasis. You know what you have to do. What have we got to lose? It's why we're here. Ah, ja. Came all this way for a reason. Ich weiß schon. Just get it over with. Okay. Schön, dich kennengelernt zu haben.